Good morning, good evening to all my family members. Aro aji tu moi aro moi la friends moikhan ekta jaga, park jaga te jai ase, park ekta ase tate, Jalukie side phale ase, to ami khan tate phale jai ase. Aro etia moikhan tu etia tak tu City Tower te ase, aro jai kena Dhumakem police point te manu khan ke rukhibo, aro tate bi manu ahibole ase, to tai khan ke bi, tai khan moikhan ke rukhi ase koise. To etu ase moi la friend khan ahi kena thakise. To etia tu moikhan tu Dhumakem police point te ase. Ena kurina jabole ase, hoile bi hua nai, kunba ke rukhi thakia time te. Ki pani khan aro ki ki khan arrange kuri ase bag kena. Aro etia tu moikhan shuru kurise Dhumakem police point para. Video tu aji tu bhal hobole ase, etu karne full sai dibi, ending tak sai dibi. Aro ahi thakibole ase. Aro etu video te apni khan bhal paile, khushi paile tu, please subscribe kuri dibi, share kuri dibi, aro bell button tu napahori kena dabai dibi. Next video update kura time te phat pabole karne. To etia to ami khan tu Burma, I mean, Purana Bazar area te ase. Purana Bazar aro Padumpukhuri punchi kena ena kurina moikhan aro kunba ke rukhi lobo, ena kurina jabole ase. Ami na last time te moi already koi dise aro hoile bi, moikhan tu next, I guess next vlog te hobo naki, nahole next ride te ketia hobo paribo najane, hoile bi moikhan tu Shillong te jabole ase, Shillong ride te na, ride kurina Shillong punchibole ase. Etu karne apni khan agar subscribe nakurina thakise koile subscribe kuri dibi, share kuri dibi. Kile koile moi upload kura time te phat phat pabole karne na subscribe kuri kena rakhi dibi koina apni khan ke please morom para subscribe kuri dibi koina koi ase. To friends khan to bishi ase, ahibole mon jai, hoile bi ami khan aji tu sob manu ke eni kobo para nai, aro kunba tu ahibole para nai, etu karne ami khan iman din jai ase, moikhan aji noi jai ase. Aro apni jodi biker ase koi kena ami khan logote, agar apni biker ase koina ami khan logote join kuribo mon thakise koile moi ke Instagram te moi ke text kuribi. Moi la Instagram link tu moi description te di kena ase, to tate jai kena sai kena, tate para moi ke follow kuribi, enika kurina moi ke inbox kuribi. Agar apni jabole mon thakise, moikhan logote ride jabole mon thakise. Aro if you are a biker and if you want to join us, acha, to etu tu etia para khatam hua nai de, aro ahi ase. To moi la next video tu continue kurina lagai kena, continue kuri kena dibole ase. Etu karne aji tu lamba hoi ja karne moi adha adha banai kena ase. Etu para apni khushi pale tu subscribe kuri kena rakhibi koi kena koi ase. Thank you so much for watching.